สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน Machine Learning Sweet Finally Machine Learning มาแล้ว Alright อยากแสดงว่า1-2 สิ่งที่ก่อนเริ่มจริงๆ so มีหนังสือนี้ Intro to Statistical Learning อันนี้หนังสือเล่มยาวมากและมีจะแสดงว่าวิธีการคงจะใช้วันนี้อะไร so we're going to learn about all the things in this book มี linear regression ข้างในหนังสือนี้มี classification problems มี logistic regression มี k-means learning มี supervised learning มี unsupervised learning มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้และมีโอกาสเรียนเกี่ยวกับทั้งหมดนี้ครับ so อยากแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยาก in-depth analysis อยากใช้ detailed level explanation ใช้หนังสือเล่มนี้ได้ครับเป็นฟรีหมดครับโอเคและอยากแนะนำว่า scikit-learn scikit-learn เป็น algorithms เราจะใช้ข้างใน Python so scikit-learn เป็น Python package เพื่อ machine learning alright so machine learning คืออะไรและมีวิธีการอะไร so ข้างใน machine learning มี2อย่างมี supervised learning และมี unsupervised learning แต่ก่อนนั้นกับ machine learning อันนี้คือ predefined algorithms จะใช้ข้อมูลจะ analyze ข้อมูลเหมือนกันตลอดเวลา so linear regression logistic regression จะใช้ linearity ข้างใน dataset ของเราครับ decision tree ทุกครั้งจะมี2อย่างข้างในจะสั่ง tree จาก data ของเราครับ support vector machines จะใช้ hyperplanes ข้างใน data ของเราตลอดเวลา so เราเป้าหมายของเราคือเลือกmachine algorithm ที่ดีที่สุดเพื่อ dataset ของเราครับบางครั้ง machine learning algorithm นี้ดีให้เพื่อ dataset นี้ครับบางครั้ง machine learning algorithm นั้นดีขึ้นเพื่อ dataset นั้น so มี supervised learning หรือมี datasets คืออะไรและมีalgorithms คืออะไรจะอธิบายว่าแต่ว่าก่อนนั้นแค่อยากแสดงว่า supervised learning versus unsupervised learning คืออะไรครับ so supervised learning รู้ว่า outcome คืออะไรครับเรารู้ว่ามี desired outcome อาจจะอยากรู้ว่า regression อยากรู้ว่า quantitative คืออะไรมีเบอร์จริงๆคืออะไรในสุดท้ายอยากรู้ว่าบ้านราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีกี่ห้องมีกี่ square meter อยู่แถวไหนจะอยากรู้ว่า price ของสิ่งที่นี้คืออะไรนั่นคือ regression problem และมีอย่างอื่นมี classification problem มี0 1หรือ true false หรือ A B C หรือ D มี categorical classification problem so มี2อย่างข้างใน supervised learning อยากรู้ว่า outcome คืออะไรครับและมีด้านอื่นมี unsupervised learning ไม่รู้ว่า outcome คืออะไรมีแค่ข้อมูลแต่ว่าไม่รู้อยากทำอะไรบ้างกับข้อมูลของเราครับ so อยากแค่เห็นว่ามีสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลของเราหรือไม่มี2อย่างเพื่อนี่มี clustering และมี association so จะแสดงว่าทั้งสองนั้นครับข้างใน supervised learning อยากรู้ว่า outcome คืออะไรมี types of algorithms ที่นี่มี2อย่างมี regression และมี classification ข้างใน regression อยากรู้ว่า numerical outcome คืออะไรและมี5สิ่งที่ข้างใน regression มี linear regression k-neighbors decision tree random forest และ support vector มีมากกว่านี้แต่ว่าเราจะแค่ตั้งใจบนทั้งหมดนี้เพราะว่าทั้งหมดนี้มาข้างในmain areas of scikit-learn so มีหลาย supervised learning algorithms เราจะแค่ตั้งใจบนน้อยนี้ครับ we're going to go linear models then support vector then nearest neighbors และ decision tree และ ensemble methods so แค่นั้นมีหลายอื่นๆแต่ว่าทั้งหมดนั้นคือคล้ายกันเราจะตั้งใจบน5นี้ครับและมี classification algorithms ด้วยครับมี logistic regression ผมรู้ว่าอันนี้คือแปลกมาก logistic regression และ linear regression ทำไมใช้คำ regression ที่นี่ผมมีคำเหมือนกันแต่ว่าจริงๆเรียกว่าอันนี้คือ linear classification ดีขึ้นจริงๆเป็น classification algorithm และมี k-neighbors มี decision tree random forest และ support vector so ข้างบนมี linear k-neighbor decision tree random forest SVR SVC support vector ผมรู้ว่าอันนี้คือแปลกมากไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนี้เราจะตั้งใจบนทั้งหมดนี้ข้างในคอร์สนี้ alright ไปต่อไป
มี unsupervised learning ไม่มี outcome อยากรู้ว่าสัมพันธ์ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลของเราอะไรครับและมี clustering วิธีการ clustering มี k-means clustering และมี principal component analysis ด้วยครับ so มีทั้งสองนี้จะรู้ว่าใช้เพื่อ unsupervised learning alright so เราพูดเกี่ยวกับ supervised learning เราพูดเกี่ยวกับ unsupervised learning แต่ว่ายังไม่พูดเกี่ยวกับวิธีการอะไรเพื่อmachine learning so ที่เด็กเราจะต้องรับข้อมูลของเราครับ so รับข้อมูลจากที่ไหนครับ so ใช้เว็บไซต์ kaggle.com ได้ครับ register กับ Google or Gmail ได้ครับและเห็นว่าที่นี่มีหลายสิ่งที่ข้างในมี data sets เยอะมากถ้าจะไปถึง data sets ที่นี่มี data sets ที่นี่ได้ครับและถ้าจะมาที่นี่และเห็นว่า Paris Housing Price Prediction เราจะใช้ data set นี้ในอนาคตแต่ว่าวันนี้ไม่ใช้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้มีอย่างไรครับ so มี data set ข้างใน data set คืออะไรมี size ของ data set 276และมีทั้งหมดfields or columns คืออะไรครับมีทั้งหมด values คือ10,000 values ข้างใน dataset นี้และไม่มี mismatch ไม่มี missing และมีข้อมูลนี้ครับสุดท้ายจะเห็นว่า detail มีหลาย columns ที่นี่และข้างในนี้ถ้าอยากเพิ่ม column ได้ครับ so we can สมัคร price ได้และสุดท้ายมีราคาของบ้านนี้ด้วยครับ so เราจะเห็นว่าโอเค cool มีข้อมูลที่นี่ download นี้ได้และโหลดข้างในโน้ตบุ๊กได้ครับเราเห็นว่าข้างใน pandas read csv อย่างไรเราจะใช้วิธีการนี้เยอะมากและหลังจากเรารับข้อมูลของเราใช้ Kaggle ได้เราจะจำเป็นต้องสร้างทำความสะอาดข้อมูลของเราและมีหลายอันดับข้างในนี้และซับซ้อนมาก so เมื่อไรเราจะสร้าง regression algorithm problem ของเราจะอธิบายว่านี้ในรายละเอียดมากกว่าตอนนี้ครับแต่แค่อยากแสดงว่ามี2อย่างมี x data ของเรามี y data ของเราครับมี attributes ของเราและมี target ของเรา so x คือ attributes y คือ target หลังจากนั้นเราจะแยก attributes และ target ข้างใน 70% training 30% testing 70% training target 30% testing target และสมัครทั้งหมดแยกหลังจากนั้นข้างใน4กลุ่ม train x train y train x test y test หลังจากนั้นจะสมัครข้างใน model ของเราใช้ model อะไรครับ so มี cheat sheet so เรารู้ว่า classification คือถ้าเรามี0หรือ1ใช้อย่างไรใช้ classification problem ถ้ามีข้อมูลอยากรู้ว่าเบอร์อะไรมี regression problem ถ้ามี unsupervised learning เลยอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลของเราคืออะไรนี่ clustering problem ถ้าเกิดว่าเราอยากแยกข้อมูลของเรา or มี shrink size ของข้อมูลของเราใช้ dimensionality reduction อันนี้ใช้ PCA principal component analysis ได้ครับเราจะใช้ได้หมดทั้งในคอร์สนี้ so เราจะใช้ทั้งสีนี้ด้วย alright หลังจากนั้นเรา train model ได้ครับอันนี้คือ model.fit x train y train แค่นั้น model train แล้ว machine algorithm เสร็จแล้ว woohoo that was it that's all we have to do okay model.fit x train y train ไม่เข้าใจ x train คืออะไรไม่เข้าใจ y train คืออะไรแต่ว่าอันนี้ดู simple มากเกินไปใช่ simple มากเกินไปแต่ว่าวิธีทฤษฎีเป็นยาวมากเป็นลำบากมาก alright ไม่ต้องคิดมากเราจะมีโอกาสเยอะมากเกี่ยวกับฝึกนี้บ่อยๆครับ alright หลังจากนั้น model.fit สั่งแล้ว model trained แล้วครับและเราอยากใช้ predictions ของ model so ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างใน accounting และอยากรู้ว่า forecasting ในอนาคตใช้ forecasting อะไรครับมี predictions so predictions เป็นจริงๆหรือไม่จริงเราจะเช็คนั่น so ถ้าอยู่ข้างใน stock market หรือว่ามีข้อมูลจากประวัติศาสตร์ใช้ข้อมูลจากประวัติศาสตร์ได้ครับรู้ว่า outcome แล้วจาก stock market เลยอยากรู้ว่าถ้าเรามีข้อมูลจาก stock market ข้างในประวัติศาสตร์ใช้อนาคตข้างใน5ปีเราจะดูอย่างไรข้างใน5ปีควร invest หรือไม่ invest ใช้ model.predict แบบนี้ได้ครับแต่ว่าเราจะรู้ว่า model ของเราเป็นถูกต้องหรือไม่ถูกจำเป็นต้องใช้วิธีการ
metrics และ evaluation มีวิธีการไล่เพื่อ metrics และ evaluation มี mean absolute error ข้างใน regression problem มี mean squared error ข้างใน regression problem วันนี้เราจะตั้งใจบน regression เยอะมากเพราะว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมข้างใน regression ด้วยครับ so แค่อยากแสดงว่าอันนี้เพื่อ regression so mean absolute error mean squared error root mean squared error และมี R2 values หรือ score และทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเห็นว่า score following or score guidelines not facts 70%ถึง 80% ก็โอเคเฉยๆน้อยกว่า 70% ไม่ดีจำเป็นต้องทำความสะอาดข้อมูลของเราหรือเลือก machine algorithm อื่นและมี80ถึง 90% มี balanced or good this is actually pretty good และมากกว่า90ถึง 100% เป็นดีมากแต่ว่าอาจจะ sign of overfitting overfitting คืออะไร underfitting คืออะไรจะแสดงว่าในเวลาน้อยครับแต่ว่าก่อนนั้นแค่อยากอธิบายว่า coefficients คืออะไรเราจะเห็นว่านี่ในอนาคตจะแสดงว่าข้อมูลของเราสำคัญมากที่สุดข้างใน dataset ของเราOkay, so overfitting และ underfitting คืออะไร so ผมรู้ว่าเราคุยเกี่ยวกับเยอะมากเรารับข้อมูลของเราเตรียมข้อมูลของเรา train model แล้วของเราและตรวจสอบข้างในวิธีการตรวจสอบข้อมูลของเราครับและ improve data so เรารับข้อมูลจาก Kaggle เราจะ train test split ผมรู้ว่านั่นคือคำไหมและจะแสดงว่าใช่นี้ในเวลาน้อยและเลือก algorithm อะไรวันนี้เราจะใช้ regression algorithm เราจะใช้ linear regression และหลังจากนั้น fit the model so train the model ได้ครับหลังจากนั้น run predictions forecast ในอนาคตหลังจากนั้นตรวจสอบถ้า model ถูกหรือไม่ถูกหลังจากนั้นมี overfitting overfitting คือถ้าเกิดว่าเป็น model 100%ตบว่า predictions 100%ไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลไม่ข้างใน model ของเราข้างใน predictions อันนี้คือไม่ดีเพราะว่า predict valueไม่ถูก underfitting มีแค่ line of prediction เป็นสีแดงทีนี้และข้อมูลของเราทีนี้จริงๆเป็น arc แบบนี้ไม่มีดีอันนี้คือ 50% fit ไม่ดีเลยครับถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่มาแถวนี้หรือมาแถวนี้ line ของเราจะแค่ predict อย่างเดียวทีนี้และ good balance มี error นิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากจะ predict ถูกต้องครับ so this is probably around a 95% fit 90 somewhere in there 90% fit so this is a good balanceพูดเกี่ยวกับนี่คือ variance high bias low bias low variance these are a little confusing แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าอันนี้จะทำถ้าไม่เข้าใจ variance และ bias วันนี้ไม่เป็นไรเราจะเห็นว่าในอนาคตดูอย่างไรครับแต่ว่าแค่อยากอธิบายว่า low bias low variance เป็นที่ดีที่สุดอันนี้คือเป้าหมายของเราและทั้งหมด predictions ของเราข้างใน target ของเราเป้าหมายของเรา so predictions และ target or predictions และเป้าหมายเหมือนกันและอยู่แถวๆเหมือนกันถ้าเกิดว่ามี predictions เป็นทุกต้องคล้ายๆกันเป้าหมายของเราแต่ว่ามีหลาย predictions ข้างนอกเป็น high variance so มีแถวๆก็ถูกต้องแต่ว่ามีหลายสิ่งที่ข้างนอกเนื้อข้างคือ variance และ high bias เป้าหมายที่นี่แต่ว่า machine learning algorithm คิดว่าเป้าหมายที่นี้ครับและกลุ่มแถวๆนี้อันนี้คือ low variance เพราะว่าทั้งหมดข้อมูลของเราข้างในกลุ่มนี้และสุดท้ายมี high bias high variance way off worst case scenario ไม่ดีอะไรเลยครับและแก้ไข machine learning algorithm ของเราครับทุก machine learning algorithm มี tuning parameters ทุกที่มีอีกหนึ่ง parameter ของเองและจำเป็นต้องชินกับทั้งหมด machine learning algorithms so with that let's get into our first machine learning algorithm เราจะใช้ linear regression linear regression คือ regression problem trying to predict the next value in a continuum ความหมายคือพยายาม predict number หรือ quantity มี housing attributes to get a house price inputs คือ number of rooms มีกี่ห้องมี square meter มี salary เงินเดือนแถวๆนั้นเท่าไรบ้านเท่าไรบ้านอายุเท่าไรอันนี้คือข้อมูลของเราเป็น
ประวัติศาสตร์จากประวัติศาสตร์และมี outcome อยากรู้ว่า price of the home คืออะไร so ถ้าเกิดว่าเรียนรู้เกี่ยวกับ linear modules or linear model อ่านเกี่ยวกับ linear model นี้และอ่านเกี่ยวกับ formula ของ linear model จากที่นี้และอ่านด้วยจากที่นี้ด้วยครับข้างใน linear regression chapter so นี่คือ introduction chapter และ chapter 2คือ linear chapter 3คิดว่าเป็น linear regression so ไปถึงที่นี้ได้และเราจะเห็นว่าที่ไหนบนหน้าอะไร it's here somewhere and there we go linear regression chapter 3จะอธิบายว่า linear regression in depth คืออะไรและใช้ formula ของ linear regression คืออะไรและใช้วิธีการเพื่อ linear regression ดูอย่างไรครับ so ultimately linear regression เป็น line of best fit y equals mx plus b ถ้าจำได้จาก algebra class เหมือนกันเราพยายามหา y equals mx plus b or the slope through the data จะมีวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อ predict next value so linear regression may be great may not be great แล้วแต่ data set so very simple to implement และไม่มี complexity compared to other algorithms แต่ว่ามี outliers มีเยอะมากข้างใน linear regression และ oversimplifies real world problems เพราะว่ามีแค่ line of best fit แค่นั้น so real world problems ไม่มี line of best fit real world problems ข้างนอกข้างล่างข้างบนข้างล่าง so it's not recommended for practical use cases แต่ว่าดีขึ้นเพื่อเรียน so let's get started ผมคุยเยอะมากแล้ว so let's get started alright so our very first imports happen now so tdic import pandas as pd import numpy as np let import seaborn as snsและอาจจะใช้ matplotlib แต่ว่ายังไม่รู้ pyplot as plt alright let sklearn algorithm imports alright so tdic algorithm จริงๆคือ linear regression so from sklearn.linear model import linear regression so linear model มาจากที่ไหนครับlinear model มาจากที่นี่ครับ so linear regression เห็นว่าข้างบน sklearn linear model linear regression awesome หลังจากนั้นจะ import metrics เพื่อตรวจสอบ sklearn.metrics import mean absolute error mean squared error whoops squared error และมี I think that's it for now ผมรู้ว่าเห็นว่าเกี่ยวกับ R2 score ด้วยครับแต่ว่ามีวิธีการอื่นเพื่อ R2 score so จะแสดงว่า R2 score และมีวิธีการง่ายกว่า R2 score ด้วยครับ so from sklearn import model selection import train test split อันนี้คือซับซ้อนมากที่สุดข้างใน machine learning แต่ว่าหวังว่าจะช่วยเข้าใจ machine learning algorithm กับ train test split อย่างไร so all of the imports are done so import ทั้งหมดนี้แล้วครับ I think that's all the imports we'll have to do yeah that's about it and cool so now get the data set and create a data frame from the data set okay so dataset มาจากไหนครับ dataset มาจากที่นี่ครับมี our dataset getting started ที่นี่มี our dataset boom มี USA housing dataset so เราจะใช้นี้และอยากรู้ว่าราคาของมันเท่าไรครับ so we have a lot of columns in here และมี address column ด้วยและมี 5,000 unique values so ทั้งหมดข้อมูลของเราข้างใน dataset นี้คือ 5,000 so let's import that dataset ผม download แล้วครับ so df equals to pd.read csv และมี USA housing csv okay download แล้ว import แล้ว so df.head ดูอย่างไรครับมี average area income มี average area house age average area number of rooms มีกี่บ้านมีกี่ห้อง
มีกี่ห้องนอนและ population เท่าไรครับ so มีกี่คนอยู่แถวๆนี้และมีราคาเท่าไรด้วยครับและมี address อยู่ไหนครับ so there's a few things we can do here so มี address ผมจะไม่ทำความสะอาดข้อมูลของเราวันนี้จะแค่อาจจะ we'll see so we can do a few things so ข้างใน address ของเราลบ let's take a look at the df address column และมีข้อมูลที่นี้สุดท้ายมี zip code บางครั้งมี last 5 or maybe the last 10 so it's a little difficult ถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิธีการที่นี้เพื่อเก็บ zip code อยู่ได้ not all of these are the same so แค่อยากแสดงว่าบางครั้งมี comma และ new ne และมี Nebraska มี zip code และบางครั้งมี military address และไม่มี comma so ไม่มีวิธีการง่ายเพื่อแยกข้อมูลของเรา so I'm gonna drop this column first so ทีแรกจะลบ column นั้น so we're just gonna do a df equals to df dot drop address ของเราและ access equals to 1 alright so df dot head ดูอย่างไรดูแบบนี้ alright มีราคาที่นี้และมีทั้งหมด columns ของเราข้อมูลทำความสะอาดแล้ว so the first thing I want to do kx แสดงว่า price so sns dot histplot บน price ของเราครับ so let's do a df on the price and a histogram for this so right about here we see roughly our prices are around 100,000 to 150 or 1.1 million to 1.5 million so มีหลายบ้านประมาณ 1.25 million should be our average และมีสูงถึงมี low priced homes to up until $2.5 million homes so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า price dot mean เท่าไรครับ 1.23 million so roughly about right there และถ้าเกิดว่าเห็นว่ามี count plot ของ we can take the number of bedrooms so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า distribution ของ number of bedrooms or distribution ของnumber of rooms เห็นว่า SNS pair plot ดีกว่าทั้งหมด data frame ของเราครับ so this อาจจะ depending on your computer อาจจะใช้เวลานานมากอาจจะใช้เวลาน้อย but afterwards we get this pair plot และเห็นมีวิธีการ or เห็นว่ามีlinearity มีรูปแบบข้างใน pair plot ของเราเห็นว่าที่นี่มี distribution plot ของ house or income ที่นี่มี distribution plot ของ age มี distribution plot ของ number of rooms so we're looking at around 1, 2, 3.5 rooms และมี number of bedrooms roughly between 2.5 to 3 bedrooms per home และหลังจากนั้นมี population ประมาณ I'd say around 400,000 ish is the average and มี price ที่นี่มี price around 1.5 to 2 million so right about 1.2 is where we're at there okay มี linearity ระหว่างราคาและ area income ด้วยครับ so we have some linearity there อาจจะเห็นว่า box plots ได้เห็นว่ามี violin plots so if we just did sns dot box plots we might be able to see x equals to price let me box plot with area income actually we'll do it with number of bedrooms see if there's a price with the number of bedrooms and we should do that with y as the number of bedrooms x equals to average area number of bedrooms let data equals to df and we'll see what this looks like and whoa that was a lot so มีหลายสิ่งที่ average area of bedrooms average area number of bedrooms มี2 or 4.9 these are not rounded numbers they're full numbers so maybe not the best idea for this same thing อาจจะไม่มีความคิดดีเพื่อ average area number of rooms so อันนี้คือ average มีไม่มีinteger มี float so มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ same thing with the average house age so instead of doing box plots and all of that มีอันนี้คือดีขึ้น so with that let's just jump right into
the train and test and split of the data. The hardest part of this, oh, one more thing. Before we go into this, we have to make sure there are no NaN values in our data. So มีหลายวิธีการ check. So we can do a df dot is null dot sum และ check ถ้าเกิดว่ามี null values ไม่มี null values ที่นั้นมี df dot info จะแสดงว่า non null ไม่มีอะไร non null ข้างในนี้และมีวิธีการอื่นมี df dot is na dot any axis equals to 1 และจะเห็นว่าไม่มี na values so มีหลายวิธีการเพื่อแสดงว่ามี nan values หรือไม่มี nan values so we'll go with this one first เพราะว่าเป็น most common alright so train test และ split อยากแสดงว่าข้างบนที่นี้มีวิธีการ desired quantitative columns และ quantitative target so copy ทั้งสองนี้ได้และใส่ข้างในนี้ so desired quantitative columns คืออะไรครับ and target คืออะไรรู้ว่า target ของเราคืออะไรเป็นราคาเราอยากรู้ว่าราคา so we can fill in the y relatively quick และเขียนว่าที่นี่คือ price okay แต่ว่า desired quantitative columns เป็นทุกที่ไม่มี price so ข้างในนี้เขียนว่าอาจจะlet's get these, let's go up one, df dot columns. So เขียนว่าทั้งหมดนี้ได้ครับ and we'll grab everything up till price. And ใส่ข้างในนี้ so มี x ที่นั่นแล้วครับ so มี average area income, average area house age, average number of rooms, number of bedrooms และ population มีทั้งหมดนั้นแล้วครับ so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า x dot headและส่วนมากอันนี้คือ x เป็นตัวใหญ่ y เป็นตัวเล็ก so it's a capital X and a lowercase y alright so x head ดูแบบนี้ไม่มีราคาที่นั้นและ y ดูอย่างไรครับมี series แบบนี้ครับไม่มี data frame เป็น series so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า head มี head ที่นี่ได้ครับเขียนได้ alright so มี y head มี x head ที่นี่and หลังจากนั้นเราจำเป็นต้องใช้ train test และ split so train test and split so ทีนี้first split the data into x and y x is the attributes y is the target or in this case price. All right. Train test split ได้ครับ so เรา import train test split ข้างบนและจะแสดงว่าข้างใน train test split คืออะไร train test split มี arrays ใช้อะไรครับ so อันนี้คือมีหลาย arrays เราจะใช้ x array และ y array มี test size มี training size มี random state มี shuffle และมี stratify เราจะใช้random state let me test size k นั้นครับ so I'm going to come down here all the way และใช้วิธีการจาก docstring นี้ได้ครับและ copy นี้ได้ and I'm going to get rid of this so ข้างใน train test split cell ไม่มีอะไรและหลังจากนั้นมีดูแบบนี้ so เกิดอะไรข้างในนี้มีที่แรกมี tuple unpacking มี c variable ออกจาก train test split ของเรามี train test split ที่นี้หลังจากอันนี้จะ wing function นี้จะ wing มี x train มี x test มี y train มี y test โอเคและเราจะอธิบายว่าผมจะอธิบายว่า x train x test y train y test คืออะไรแต่ว่าก่อนนั้นมี train test split อะไร train test split บน x variable และ y variable x ข้างบนมีทั้งหมด attributes เราจะแยกนี้ทั้งใน 70% so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าที่นี้ let's take a look มี x.info มีกี่สิ่งที่มี 5,000 สิ่งที่มี y.info let's go here y.info มี 5,000 สิ่งที่ด้วยครับ so y.info มี 5,000 x.info มี 5,000 ทั้งสองนี้มี 5,000 entries
หลังจากนี้เราจะแยกทั้งหมดข้อมูลของเราข้างใน 70% 30% นั่นคือ convention ถ้าเกิดว่าอยากแยก 20% 80% ก็ได้แต่ผมจะแยก 30% 70% และถ้าเกิดว่าอยากใช้เบอร์ของผมเหมือนกัน or results เหมือนกันของผมใช้ random state 42 ได้ครับแต่ว่าจริงๆข้างใน production environments ข้างใน development environments anything outside of learning environments do not use random state. We want randomness in our machine learning. Okay, so จริงๆไม่ควรใช้ random state แต่ว่าเพื่อเรียนวิธีการเรียนใช้ random state ที่นี้ได้ครับ so you follow along จะรู้ว่าวิ่งนี้ได้ครับ so หลังจากวิ่งนี้เราจะเห็นว่า x train มี 70% มี 30% ที่นี่เราแยกข้อมูลของเรา x ข้างใน 30% และ 70% so x train และ x test เราจะเห็นว่าทั้งสองนี้ x train info or shape คืออะไรมี oops wrong one shape whoops there we go มี 3,500 สิ่งที่และมี 5 columns so มี x underscore train head ดูอย่างไรมีทั้งหมดข้อมูลของเราที่นี้มี 5 columns และมีแค่ 3,500 rows okay so ถ้าเกิดว่าเห็นว่าที่นี้เขียนว่าธรรมดามี 3,500 rows 5 columns ข้างใน x train ถ้าเกิดว่าเขียนว่า x underscore test มี 1,500 rows และ 5 columns มี 5 column so เกิดอะไรมี randomly แยกข้อมูลจาก x ข้างบนที่นี้ randomly เลือก 70% ใส่ข้างใน x train เลือก 30% ข้างใน x test so all the info เลือก 70% จากที่นี้ถ้าไม่มีข้างใน 70% เลือก 30% อื่นใส่ข้างใน x test และทำเหมือนกันกับ y train และ y test ด้วย so y train มี 3,000 y underscore train มี 3,500 สิ่งที่ข้างในนี่และมี y underscore test มี 1,500 ครับ so มี c variables ตัวนี้ครับที่แรกมี2อย่างมี x และ y แค่นั้นมี2 variable ใช้ train test split มี c variable โอเคทำไมใช้ x train x test y train y test เพราะว่าเราจะเริ่ม train model ของเราครับ now we begin training our model we train our model on x underscore train y underscore train so model instantiation so we do this because we want to allow the model to find the line of best fit for our data so model จะใช้ 70% ข้อมูลของเราเพื่อ training จะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ข้อมูลประวัติศาสตร์อันนี้คือ outcome มีรูปแบบระหว่างทั้งสองนี้และ y equals mx plus b ระหว่างทั้งสองนี้มีและจะเห็นว่ามีหรือไม่มีหรือมีแต่ว่าดูอย่างไรมี accuracy เท่าไรเราจะรู้ว่านั่นคือนั่นในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ well let's instantiate the model alright so model equals to linear regression อันนี้คือ machine learning sk learn algorithm ของเราครับ so model equals to linear regression หลังจากนั้น fit or train the model so fit model dot fit x underscore train y underscore train แค่นั้น that's it done the machine learning algorithm เสร็จแล้ว it's already finished หลังจากนั้นเราจะเห็นว่า predictions ดูอย่างไร predict ถูกต้องหรือไม่ถูก so now that the
model is done training we can send it predictions in the real world but before doing that might want to make sure our model or we might want to see how our model performs with test data. So, ใช้ predictions ได้ครับ predictions เท่ากัน model.predict x underscore test. Alright ใช้ predictions ได้ครับและถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า predictions มี array ดูแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า length ของนี้คืออะไรมี 1,500 ทำไมครับเพราะว่ามี x test ที่นี่ x test คือ 1,500 สิ่งที่ไม่มี price so จริงๆ predictions คืออะไร predictions คือเราคิดว่าlet's go back to predictions มีราคาที่นี่เขาคิดว่าอันนี้ที่เล็ก10,000 or 1,30,000 per บ้านนี้ครับ so it thinks it's $1.3 million for this home ที่สองคิดว่า 1.2 million for the second home ที่นี่คือ 1.2 million ที่สามคิดว่า 1.24 and then all the way down สุดท้ายคิดว่า 1,400,000 so here it's 1,400,000 เรารู้ว่าอันนี้คือถูกหรือไม่ถูก so เปรียบเทียบกับ x ได้หรือ or เปรียบเทียบกับ y train ได้ where's y train y train ไปไหนเปรียบเทียบกับ y train or y test ก็ได้ครับเปรียบเทียบกับ y test ได้ครับว่า y test คืออันนี้คือจริงๆ so if we look at y test คือ 1501 ที่นี่และที่นี่คือ 1501 so อันนี้จริงๆคือราคาของบ้านข้างบนที่นี่โอเคเราเห็นว่า y test ที่นี่คือ 1.339 ที่นี่คือ 1.308 oh not bad close we have 1.25 ที่นี่เพื่อ 2586 มี 1.25 คิดว่า predictions ของเรา 1.23 so มี I test คล้ายกันแต่ว่าจริงๆรู้อย่างไร evaluation ทำ automatic อย่างไรครับ can we do automated test evaluation or automatic evaluation yes so we mean absolute error mean squared error root mean squared error และสำคัญมากคือ score มี2วิธีการเพื่อ score มี R2 value และมี score จริงๆจะแสดงว่า model score so ที่นี่ print มี MAE mean absolute error คือ mean absolute error มีอะไรข้างในนี้มี y true จริงๆคือ y test let me y predicted ที่นี่ครับ so มี y predicted so that's all we need มีแค่ y true let y prediction so y underscore test let me predictions แค่นั้นครับและวิ่งนั้นประมาณ $81,000 อันนี้คือ error ถ้าเกิดว่าเราจะ guess นี้ประมาณอาจจะเพิ่มกว่า 80,000 หรือน้อยกว่า 80,000 on average is what we're at about $81,000 error is what we're at now mean squared error แค่ square เบอร์ของนั้น so we get the mean squared error which has a different valuation และหลังจากนั้นมี root mean squared error so อันนี้คือถ้าเกิดว่ามี mean squared error มี dollar squared so it doesn't really make a whole lot of sense so จำเป็นต้องใช้ square root so we get into value of dollars so root mean squared error so ใช้ square root ของนี้ได้ครับ so ใช้ square root numpy.sqrt ได้ครับ
และเขียนว่า root mean squared error คือ 100,000 with the outliers everything normalized roughly $100,000 off up or down และมี score มี print score model dot score x underscore test y underscore test ได้และมีประมาณ 91% fit 91% accuracy so plot ทั้งหมดนี้ได้ครับและ plot กับ y test และ predictions so ใช้ SNS dot scatter plot และอาจจะมีปัญหากับนี้แต่ว่าไม่รู้ let's do y underscore test และ y equals to predictionsและเห็นว่า hey we have a decent line of linearity ระหว่างทั้งสองนี้ครับ so ทั้งสองนี้ we have a decent line of linearity between these two so if we want to see the line of best fit we can add in a prediction maybe let's try this real quick I think I'm gonna have to do a PLT plot for this but fig let's do plt dot scatter let x equals to y underscore test y equals to predictions okay let ข้างล่างที่นี่ plt dot scatter x equals to y underscore test y equals to y underscore test let color red and there's our line of best fit through the data เราเห็นว่าข้อมูลของ y test คืออะไรและข้อมูลของ predictions คืออะไรด้วยครับ so we could have really just gone predictions but either way we have our predictions และ line of best fit very very close fitting ระหว่างทั้งสองนี้ครับ alright so ถ้าเกิดว่าเราอยาก check real predictions now if we want to send a real prediction and see how our model does ใช้วิธีการอะไรใช้วิธีการคล้ายกัน so let's prepare the data so มี df จะใช้วิธีการจากหรือใช้ข้อมูลจาก data frame นี้และใช้ row 0 so we're just going to grab this one so hopefully ข้อมูลของนี้คล้ายกัน price 1,590 some odd thousand so let's check df dot location 0 ดูอย่างไรมีข้อมูลนี้มี price ที่นี้ด้วยครับ so I'm going to do a dot drop price และข้อมูลลบไปแล้วมีแค่ attributes นี้และมีแค่ values จากที่นี้ so มี values และจะ reshape เพราะว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนิดเดียว reshape นี้มี array มี2สิ่งที่ข้างในนั้น and then we can do what's called a model dot predict on that value let me 1.2 million oh no so 1223442 so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า df dot location และถ้ามี error นี้ไม่เป็นไรครับ it's just saying x doesn't have valid feature names เพราะว่าไม่มี feature names ข้างใน df นี้ครับSo we just did the values. Aja chai witigan maybe values chai witigan mandai. Yeah, we can't do that. Yeah, just values. There we go. So me df location 0 do yangrai and do price do yangrai me 1059033. So we're off by roughly about $200,000. So minus let's do our predicted house price all right minus our predicted house price we're off by $164,000 not that great อาจจะดีอาจจะไม่ดีไม่รู้ที่นี่เขียนว่า 91% fit is this good is this bad off by 80,000 off by roughly 100,000 และข้างใน prediction ของเรา off by 164,000 อันนี้คือดีหรือไม่ดีThis is where it helps to be familiar with the data ถ้าเกิดว่าอันนี้คือข้อมูลดีหรือไม่ดีแล้วแต่ industry นะแล้วแต่อุตสาหกรรมถ้าเกิดว่าbrokers ธรรมดามี off by 2 million 3 million or off by half a million เราจะอันนี้คือดีมากแต่ว่าถ้าเกิดว่า off by 2,200
อันนี้คือไม่ดีเลยครับ is there a better algorithm is there a better way to predict อันนี้คือมีหลายคำ so just because we have this number is it good is it bad แล้วแต่อุตสาหกรรม so industry information is very important finally if we like our model let's save our model และใช้ model save ใช้วิธีการอะไร so ใช้ job lib library มี job lib library ควรมาแล้วข้างใน pip list install แล้ว I think it comes with Jupyter Notebook แต่ว่าจริงๆไม่จำไม่ได้แต่ว่าควรอยู่ข้างใน pip list แล้วครับ so we can do a oh and I forgot one thing entirely install speaking of pip pip install sklearn และ pip install sklearn installation ที่นี่และมี installation pip install scikit-learn so ขอโทษครับ so มี scikit-learn I completely forgot about that so ถ้าเกิดว่าจะ install scikit-learn แบบนั้น pip list grep sci มี scikit-learn ที่นี่และมี version 1.1 ที่นี่ครับ okay so หลังจากนั้นอยาก save so from job lib import load and dump so หลังจากนั้นมี load or dump ขอโทษครับ model ถึง linear regression job lib และเขียนนั้นมี linear regression job lib save ข้างใน directory ธรรมดาและมี saved model equals to load มี linear regression model.job lib ได้ครับ so we can run that และมี saved model dot predict จำเป็นต้องมาถึงที่นี้และ copy นี้ได้ครับ and we should get the same result and we get a 122,000 หลังจากload saved model so วิธีการนี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ข้างใน production ใช้วิธีการนี้ได้ครับ save load model ของเราได้ด้วยครับ alright ผมรู้ว่าอันนี้คือเยอะมากข้างใน linear regression machine learning เราทบทวนเยอะมากข้างใน project นี้ข้างในเรียนนี้แต่ว่าจริงๆเราทำ regression algorithm นี้ต่อไปเราจะใช้ classification หลังจากนั้นจะแสดงว่า regression และ classification ด้วยกันข้างในวิธีการอื่น so the next time we'll go over logistic regression อย่างเดียวและหลังจากนั้นใช้ k-neighbors ด้วยกัน classification และ regression decision tree และ random forest ด้วยกัน classification และ regression และสุดท้ายมี support vector classification และ regression ด้วยครับ so with that K อยากแสดงว่าใช้ machine learning algorithm อย่างไรครับเลือก machine learning algorithm อย่างไรครับและใช้กิจกรรมของtrain test split อย่างไรครับอันนี้คือลำบากมากลำบากเพราะว่าทฤษฎีของนี้คือลำบากแต่ว่าจริงๆ coding ของนี้คือไม่ลำบาก so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับBye, everybody.